Utheni kanti udiniwe nje? Yintoni? Somandla, yintoni? Uvele ejimini? Unamehlo nje? Amehlo adaliwe. Jonga ke Somandla, khawuhambe mntanam undibizele umninawa ne. Ingathi umcimbi wakho ufuna ke sikudlalele phantsi. Siyavana? Uyamazi umnina wakho nje uyaphoxa usikolipati. Khawuhambe ke mntanam, ndincede. Mxelele ndiyamfuna apha endlini ngenxa yakho. Savana? Ewe tata. Mbakhe. Nanku umnina wakho usikolipati. Nikwisikoli. Hola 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 hola. Ko ko ko. Tamnci. Oh, kancinci. Yho, akasatshayeli nje apha ke. Uhlala yedwa. Tamnci hola. Yho. Tamnci usikoli. Unjani? Ngenyana man, hey, ndiyabulela man. Andikho mhle nyana. Andikho mhle mpela. Bona Ndithunywa ngutata. Ndiyakwenzela bethi, ndiyakwenzela. Ithi khona inyewe afuna ukuthetha nawe ngayo. Apha kwetheni umxelelo ihlondeza. Apha kwetheni. Awunayo iponti? Kwetheni, ndithi apha kwetheni. Uligqolo. Uligqolo Dlanci, bye bye. Ukhawuleze Dlanci. Bazawunika into ezintle. Ngifika. Tata, Eke, sendibuyile tata. Awumfumene. Ndimfumene. Uphi kaloku? Tata, yintoni uyiselayo? Andiwazi ngalo mntanam amagama. Kuthiwa yi-reboost energy. Ema. Usport, khawukhangele usport. Angatyiwa yinja mani umntu omdala. Khawuchophe apha ke. Ewe mkhuluwa, injani uvuko kodwa? Hayi man, siyavuka. Ewe man. Siyavuka mntakwethu. Ewe mkhuluwa. Njengoba ungibona na uba andinanix. Ewe. Ewe. Hlala phantsi, hlala phantsi. Yiloo nto. Ewe mkhuluwa man. Ndithuma lo mntana. Ewe. Ndithi makayokubiza phaa endlini. Ewe mkhuluwa. Mo. Bendifuna wena ke mninawe phaa nge-26 Hayi mkhuluwa, awukandibuzi nempilo. Awukandibuzi impilo, sungxama ungena emxholweni mkhuluwa, khandibuze. Ngoba unovuka mina akaphilanga phaa mani. Tsheni. Ninjani ke mntakwethu? Ye mkhuluwa, kuhle mani. Ya mani, khange unovukamela kamhlanga phaya. Tyhini, Ye, Shem. unovukamela kunzima noba ndenzile negofu. Shem. Ye. Mkhuluwa, ndilala ndingatyanga phaa kunovukamela. Funeka ndimane ndigadana nam usuku nemini. Tyhini. Akakunzima noba makabheke ngasese. Tyhini. Kodwa ke kuzawulunga mkhuluwa mani. Ya, wena uvuke njani mkhuluwa? Hayi mani, siyavuka. Ewe mani. Siyavuka mntakwethu. Ewe mkhuluwa mani. Into yoba ndikubizela into yokuba ndinengxaki ngalo mfana. Ewe mkhuluwa. Bendifuna ke sidibane nge-26 ka-April. Ya mkhuluwa, mamela. Sibe nomsebenzi noba sinebhekile apha endlini. Ewe mkhuluwa, mamela. Hambisa mkhuluwa. Ibhekile yantoni mkhuluwa? Ibhekile yoba eyi. Kwenzeke ntoni ngomkhuluwa? Uyabona ke mninawa. Ewe mkhuluwa. Lo mntana. Hayi kwethini? Thetha kuthethwa apha. Ndandikwenza le nto kuyihloxa ndingekho. Ndiyakuyenza ndifile mntanam. Akufaki into komngoku ameva. Hayi, hayi, ngeke. Mkhuluwa. Okay mkhuluwa. Lo mntana ndimbhaqa apha ecangweni. Ya mkhuluwa. Kowu. Ndimbhaqa apha ecangweni. Echophile. Yeyi, amanyala enyoka. Yo. Ndathi mntanam yintoni uyenzayo? Ewe mkhuluwa. Uyaqonda uba kusemamfeneni apha? Yho, polisa bazawuthini? Polisa. Oh. Oh, konakele nje mntazi. Yiloo nto ke mntakwethu ndithi noko masenze noba ibhekilane. Ewe mkhuluwa, Wenze sincedisane nalo mntana. Ewe. Asuke nalo. Tyhini. Molweni boJambase. Eke, Tyhini, Olisa uzakumveli wena. Ndiyabona ingathi khona into eniyishukuxayo. Ewe. Ndiyagqitha ndihlelanga ndiyabulisa. Khawulezisa. Kwenzeka ntoni? Tyhini. Molweni madoda. Ingathi niqumbile anivumi nomolo. Bojambase. Hayi, man, Ndiyanoyika kaloku nihlala nasehlathini. Sisathethe lapha ekhaya. Hayi, siyabonga. Hey. Ujambase simke kangako nale minyaka ihlobo. Kwenzeka ntoni? Ikhona ingxaki Jambase kumntakwenu? Ikhona ingxaki. Wayenqandiwe ke ngunkosikazi wakhe ngotya yonke into. Jambase. Hayi man, hayi sundimosho kundixelela loo nto apha man. Bandingazityi into zam ndixeleni makwedini. Yitsho mkhuluwa, xelela le nto. Khayixelele mkhuluwa ityevi noba uyizele ntoni apha. Andiyazi noba ungugxobhiyeza na emafenini. Uba kuphethe inyawo amafena. Ungumni khona? Andibona amazi lo mkhuluwa, usangawe okanye kwenzeka ntoni? Ingathi kandingumrhangqolo lona mkhuluwa. Hayi, mandindishiye Jambase ngoba ingathi andamkelekanga. Andifuniwe le ndoda xa inyuka inabe luqaqaqa kuthiwe ngenxa yam. Hamba bani, hamba, hamba, hamba bani. Tyhini. Eke mkhuluwa. Mntakwethu, mandenze mafutshane. Ewe, ewe. Sesizawugqiba kwethini? Kwethini, hlala phantsi. Mntakwethu, njengoba bendisitsho mani. Ewe. Ndiyacela make sibe nebhekile phaa nge-26. Ya. Ye mkhuluwa, ndiyakuva mani. Ayidingi imithandazo le dyongwana lena. Mhlawumbe oolisa bayiqumbele kuba ingutsotsi too much. Mamela ke. Ewe. Andithethi ngaloo nto apha. Uthetha ngantoni Jambase mani? Nawe caca mani. Uyayazi uba sikhuliswe ngomqombothi. Yeyi, umqombothi Jambase. Yeyi, entwana sezinxile kakhulu mani. Lo mntana ndinqwenela into yoba simenzele ibhekile. Yaqonda? Ndikuvile Jambase mkhulu, uzakuthobela. Andazi noba ke Somandla ubufuna ukuthetha. Yina kwethini? Make ndithethe nam kuba nigqiba ngam. Into eyenzekayo ke, tatomncinci utheni wangcangcazela uneklonki? Tata, mna andibhilivi ngemiqombothi yenu. Ndibhiliva ngoThixo kuphela. Ndicela Umazelaphi lo Thixo? Umazelaphi? uThixo usidale sonke. Nawe udalwe nguThixo. Unenqayi njena nguThixo. Okay. Ima, ima, ima. Masikhahle bendiyithethile le nto kubo. Awuva nawe mkhulu wamani dala phantsi. Myeke umntana abheke kuYesu mani. Myeke abheke kuYesu. Uyamva nawe. Makabheke kuYesu umntana mani. Kuba zonke izinto ziqala kuYesu. Yes.